¿Quiere ahorrar hasta 50% en el arreglo de su auto? Conozca a Sergio. Pasatiempos, autos, mecánica y chicas. No tiene un garaje. Le gusta ahorrar dinero. Si quiere hacer los arreglos de su auto pero no tiene el espacio o las herramientas, venga a Do It Yourself Auto Repair. Tenemos todo lo necesario para trabajar en su auto y si necesita una ayuda, Oscar o uno de nuestros mecánicos certificados le puede ayudar. Hasta puede ordenar piezas a través de nosotros. Diddy Auto Repair, donde usted es el mecánico.